holiday ahin, anu jong office chuti ahin, hia chu family chau kahonpi a, kei hi anelou a kapan hi thilkel chehna eikoi u. Aiya, katep doh. Neocha jong katep lou. Nangho di gelna a. Nangho di gelna a. Ena tui nai. Thumbs up. Chingnou tui nam? Tui nan na. Thumbs up bol tang. If you like, give thumbs up. Kei hon chu tui ana. Papa chu hero chu le. Ipi ipi ham naneh ho chu gasei te. Tana don chu ipi ham? Lassi, lassi. Ati le naneh chu ipi ham? Chow mein fry na. Koi hon ham? Wah. Papa master chef kisu ata. Nanu ong chu adu na lom lom e kati. Aneh khom mai mai he ta he. Abonchau a iti aneh uva maichang lai a kalah le. Lalhao. Koti. Chipa vang chu kati wan bel ko. Tui nam? Wah, lassi ga doni. Ena tui nam? Sa ham? Sa he ve tu na. Dania ho chu ne da jeng to. Nadu na ai mo oya pi. Chow hi chule chow. Hotel a chow ho sanga tui jo. Dam theina na. Ya, sum mu dam. Ane chai masa pen pen cha alol hat pen. Dania chu ladoh pi tau ngo, ena mi se na chu. Ladoh lhen doh, na khut na chun lhen pi le chun na. Tuni hi kol ho dinga Holi ahi, festival. Anu jong office chuti ahi. Holi a chapang ho polanga gavale a kol ho umchan thangset sanga chu insunga thipbeh cha mukbang nehthei neocha aga neh u ahi. This is a kind of preventing our faith and beliefs. Hiche holiday ho bang le chapang ho sports jong bolpi thei, ahilou le insunga nehthei jong nehsah a, ajeh chu kol ho hin atahsan u, ahilou le achepiu hi Hindustan atiu ahin. Hindu Raj, India hi Hindu Raj so ding ti ahi. Hia chu eihon jong Jesu Christa tahsan hon jong hitabang nikho hile ichih thei uva, ichate ho venbitna dinga home activities neocha cha iga neipi uva, Tabang hi nehkhom ho jong ichate ho iga bolpi uva athanopna diu. Ahilouleh service bol jong hi maithei u, school a teacher jong hi maithei u, private sector a. Ahilouleh jat chom chom business bol jong hi maithei u. Hia chu, hitabang ho hi, Holi ho, Durga Puja, Diwali ti ho teng le, ichate ho lha thot lou ding ti deisahna a, hiche nehthei neocha home activities ga kibol a, tia family kinuikhom a, kipah tah a ga umkhom ji hi, i insung cheh uva ikihil ding ti hi deisahna, tipna jong tin ahi e. Nadu navai, nathip beh buh jeng uve, kava se, ava lou ahi chu. Ani achai loi chan leng. Okay. Lasi jong jon chai ta. Lalou in la neh khop mong mong. Lassi, LASSI, lassi. Cursive writing a kisun chu ba. Ena vang chun kati ne chai vah le kilom e. Na u hop jeng ta. Na u hop tu themkhat. Oh. Lalhao. Ena na hop jeng. Tile, kakipah e hin tiu. Thank you, Daddy, hin tiu. One, two, three. Okay, welcome.